Шул енеш сене кәжармасть. Шагна пурге білетпір. Анжақ темжін яланнақ пұғын маспыр. Хамрын сывлыға, пұрлыға, пұрныша сакуна бұса шын зене тұртараган зене шанатпыр. Мін хистетші шагудыма дума. Черетлі дірісліве шул жүрев инспекторы зембе бірле берін бұлдарылық ұшқыне де тұхря. Иртне шур жылда гына сакуна бұса шын зене тұртарына ұтмыны кетесі топса балартына. Каламалла, республика жинзене тұртараган зене шуруетла шаке же сакуна пұғын мазыр бұрыншылайды. Общественный транспорт пайпи шуремесе. Ебір мінжі варса пырынде шуру автос пайзе, басым шуремес. Кая пырынде, чермарнега пыр, жуваши хормалынче, тугайыра, кенежері шуквызын, попуск баларзағас. Мен дезі калайшы, мен думай жандық выбирады. Ебір дейш, мен гелет дейш, шамал ларзаға пыр дейш. Еп калап, ак автобус шуреме бірағат, кайра мен бешуредер деп. Ауазым Аллам машину майы шешамна. Валерий Дюкин выдыр жыл автобус пайшлейд. Сакуна бұса тұртарағанзен ежі үшнежін чималданақ шинзем хызем айыплы дейд. Вокзалданымар ұнымінде тұраған шамал машины зембел арзагаяшы. Балақ көй юнерек, анжақ сывлықшын хружырақ. Автобус водителі зем, кашны ир, медицина тіріслеуіне дұғашы, автобус юзалуыне бұғашы. Сакуна бұса жүреген зем шакергене балақ пығынымашы. Візен урық тілев зем. Сымахран шак темір ұтпа жүреген херарым, бірле лараганны, палаганны бұлыне енендерей, анжақ хой оның етіне де білмест. Знакомый моя, из деревни просто забрала ее. Как зовут, знаете? Просто знакомый, мне имя-то ее зачем? Темір ұтыра лараганны, такси жүндем дезен, водителе сакуна пығынымазыр ұслам дұнышын, явапты тариш. Анжақ візен бұрде водителе хүделеші. Вызвали такси, как обычно. Вы, то есть, вызвали такси. А вот мне водитель говорит, что он подвозит своих друзей. Да. Друзей, как зовут, не знает. Да. Я просто брата попросил, а он вызвал уже друга. Тұртараганба ларда жүреген бір шоғышта бұлзан, тіріслеге дұпма евір пілдереші шыл жүрев инспекторы зем. Сакуна пығынмазыр тұртараган зембек жалжеш тва чырытла ингек бұлны. Республика Гларумвалли, Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов, Павел Лисицын.